Chwng Agartala phaimani, Agartala phaimani bisingo chwng je Mohanpuro chwng slow bai gari ekdom twrwk twrwk khe side o wngkha, borok atomsa speed phaiwi je gari khuk paiwi yang khe khukuri kalai bwskango pura bwskang nai naidi. Jodi ani jodi golti tongkha khe bo ani gari ukolokni simi oktorjak phaikha mo. Gothona le borok wngkha? Gothona to tabuk Mohanpur par wng drop ta. Hwnkhe oro bathak paikha? Bongno aro bos bathak buliya hwnkhe chwng aroni joto tongnai borok bo joto nugwi tongo, tamo khe gari chalok, gari joto bini chaya hinwi bongno kasudi hinwi wngwi phaikha. No police wala tire saka? Police no kotor chwng iko tabuk to police phaikha chwng tabuk se to chwng iko khaya kho. Nini mung khe? Ani mung Bisi Debbarma. Boroni borok phaimani? Ani Mandai Chari. Biyang, biyangni borok thana nai? Ang Agartala ni nogo thung. Gari wala koijon rok tong nang gari? Gari o chwng ani family, ani family tongo, ani chwrai. Emne kuno mane dukhu rok do mankha? Emne dukhu manliya, gari sudu gari borok gari iko phaiwi gari kuphurwi rok torwi talang. Gari kisa sudu. Gari kisa. Nwng tabuk tamo nai? Abo ang ani je gari borok je haikhe rok tormani ya ani gari swnamwi rwthung, ya ani gari ni manani nangkha. Aro wngkha phuji gari hinwi hino, phuji gari hwnkhe chwng star sinale, star nakha, joto nakha hwnkha no riphirgwi thangmano naidi, phuji gari hinwi hino, borok gari number bo saimano, norok gari nabo na hwnwi thana o call khlai di hinwi chwng ani mwnai bo tong tong thana call khlai rikha bus paikhe ba malai khe borok puila phwrwkha kok kwrak kwrak, ani bwsaino chwng sorkarni gari, chwng ukukhe haio, chwng jotri pot, hai re jotri pot se butwi butwi, obo haiya bwle aino, hwnkha khe ulo khe saka khe ulo khe koi ekjon borok phaikha, hwnkha aphuru khe borok nirup wngkha, o sorkarni gari hwnkha khe borok borokno bui bwtharwi pherwi kabui hai mano haida, chwng tabuk chini gari start nai se chwng tai riphirgwi haio, chwngno hwnkha khe somoyo uansuk tok hwnma wngkha mu, chaya bo chwng ta phano chini o jagano uansuk tok rok nahar hai mano yo, borok se khairokjagwi ri rohor khna bwle start nakha hwnkha khe riphirgwi thangmano thani hwnwi sai ri rohoro. O Bina Pani o jaga le bahai khe kasui mankha borokno? Chwng pura direct reko kasui phaikha, rest rwi phaikha. Rest rwi phainai borok phuji gari hinwi sai ri rohoro. Tei chwng joto phuji gari hinwi sakha hwnkha khe borok gosi ri rwkha. Borok gosi rwmani yagulo se ani bwsaino side khe haimani borok bo khorang rw rwkha hinwi sao. Khorang rwmano to jotono road o tongo le gari. Hwnkha khe borok obo hai khe hainano kok ya bwle ta khe borokno ani chari kok sai tongo. Puila phuru hwnkha khe borok obo hai khe kok saya. No family kaisa phaimani? Chwng pura family kaisa. Para khe borok? Mandai Chari Goriya. Hwnkha khe borok. Tam nai? Chwng tabuk daibi naio. Chwng kuni ya kusiya, chwng papil bai papil goya bo sao puila phuru khe chwng sorkarni gari, chwng sorkarni phuji ya le desh panung tongdi, chwng ta manjagwi rikha. Hwnkhe chwng tabuk police o thana o phone khlai chini khe kunu bichar kwrwi de. Obono tabuk borok songsodo khlai rwkha ta.